amin nasakit tinaken, ni Jesus ti suruten tay amin na may hintay amin ikanta, ragsaken kapya, pagyamanan ti Ama, piyayaken imbag na. Itinagan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Iapo at ako nga patatayo. Sa namin Ito pinasanto namin sa iraman tayo, ay kararagan, nang nandun na ti panagado ti bukasyon, ti panagpali, panagmadre, ti Diyos, ito na kumatinaan-anay, na naayat, na tumulong para serbi iti arban na, kararagan tayo nga, dali kinaayat na tumulong dito yung parokya tayo, financial, moral, spiritual support. Paduda nga naayat na makidanggay kanya tayo. Pag maikari tayo makirang ikidayat na sangka na misteryo, bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ila, yan tangay mga ati tayo, ti Diyos manang naasikan manataya. Sika na ipaundap no paimbagan dagiti puso nga agbabawi, ako kaasyan na kami. Ako kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabang dagiti mga basol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na Sika kami. si tutugawi di makanawan ti Ama tapno ibabaat na kami, ako kaasyan na kami. Ako kaasyan na Kaasyan kami. na tayo kumatiman na kabalin a Diyos, tagkalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag na agnanayo. Amen. Mararap tayo. Man nakabalin ka tagnanayon a Diyos, idorong nakamkadi ang makiranod ka dagiti na ilangitan aragsak, tarno ti arban ti iglesia, babaen ti kinapakumbaba na, makapan ijay taeng nga imunan adinanunan ni Kristo a Pangulo na, gapo ken Apo nga Hesus Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken kay ditin po yung ti Espiritu Santo, Dios nagnanayon nga awan ti hindana. Amen. Iti may basa na aldaw, iti arami dagiti apostoles. Di dintay ni Pedro iti Pisidya, iti Antioquia, simulek iti sinagoga ket kinunana. Kakapsat ko, da kayo anak tawod iti kapututan ni Abraham, ken da kayo adadumang agdaydayaw iti Dios. Datayo tinakaitilan ti mensahe iti pinakaisalakan. Tasaan nga mo idi dagiti tattao magnaed iti Jerusalem ken dagiti pangulo da ani Jesus pinaisalakan. Ti manisalakan. Di damit na awatan ti sa ulit ti profeta ang maibasbasa iti tunggal aldaw o panaginan na. Nupay kasta kinumpal dati sa ulit ti profeta, babaen ti panangungunda kini Jesus. Ket uray ni awan masalakan da pakaigakwanan amaken ngan amatay, di mawat da ken Pilato apapatay na. Idi maaramid ti amin ako nga kinasanton asungka nga ipapanken kuana, imbabada iti krus sa dalitanen. Ngem pinagungan ng Diyos, adong aldaw ang nagparparang na dagiti kinakuyuk-uyuk na anapan iti Jerusalem, manipud Galilea. Isuda itang dagiti saksi na kaligiti tattao. Ket anda kami dito'y amang niyagdala kayo, tinaing bagadamag, nga inkari ti Diyos, nga aramiden na kaligiti ang matay mo. Inumpal na kita kadatayo, tigkapututan da, babaen ti panagpangguhan na kini Jesus. Kas na ilangadit ti may kaluasan mo, sika ti anak ko, itangal daw, nagbalinak na amam. Isa ko ti ako, Ang tayo. sika ti anak ko, itangal daw, nagbalinak na amam. Sika ti anak ko, itangal daw, nagbalinak na amam. Insaad ko ti ari ti Gershon, anasan ko na pulot ko, ipakaamot ti biling ti ako, sika ti anak ko, kinungan kanya, kita nga daw, nagbalinak na amam.
Sikat anak ko, itaman daw nagbalita ng ama. Dumawat ka, kiited ko amin ang nasyunken ka. Upang tu ti amin nga dalilidaga. Dadaen ang ida, babaen iti sarupod alangdo. Burakem tu ida, iti kalas kaslabang. Sikat anak ko, itaman daw nagbalita ng ama. Harut da kayong ari dengenda. Da katiyo aturayen ipanganda. Agserbi kayo asibubuteng iti apo. Sipipigerger kayo agrukbag kentuana. Sikat anak ko, itaman daw nagbalita ng ama. Sa pulem ko'y di pagarian ti Apo, as maibagay. Ket amin tumaitet tuken ka. Basta kumalintin. Iban na kay Waragawag, kinasantuan na Ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria dati may kaitin kawa. Kinuna na Jesus kadaliti adalan na, saan tayo amadanagan, wenno mariribukan. Mamati kayo iti Diyos, mamati kayo met Kanya. Ado ti pagyanan iti balay ni Ama, ket innak mangisagana ti pagyanan niyo. Diyak ko may bagaday ito'y katakayo na sa anak pudno. Kalpasan ti ipapan ko panangisagana iti pagyanan niyo, umay kay to alaen, tapno agda kayo met itiyan ko. Amuyo ti dalan nga agturong iti papana. Apo kinuna nito nga saan may nga amuno sa dino ti papanan, kasano nga rod nga amumi ti dalan. Kinuna ni Jesus, siya ti dalan, ken ti putno, ken ti biyag. Awan ti makapan iti Ama, no di magna Kanya. Ti Ebanghelyo ti Apo. Kaya di may kaitin ka o Kristo. Iti kumati ka manunaan na kalat, nga ikot tayo iti Diyos, na iso ti dalan, ti putno, ken ti biyag. No lagi kon tayo kumano, kas ano tayo manangruhi, nagkamang tayo ti niya ako Diyos. La, hindi karir, ti biyag tayo, hindi kayo, re-retire kayo. Hindi ang basa tayo, kararag. Diyan mo nagkakararag kayo. Hindi dumawat tayo, di karir tayo, kararag. Nagdaramidan tayo, kararag. Ikaro na nalpas, di dawatan tayo, ngay, buwanan, nalipatan ng kararag. Nalpas, di activity tayo, ngay, malipatan ng ti agyaman. Tinuti, dalan tayo kung may papangkin ni Apo Jesus. Tidalan tayo ka ang turungin ko na. Kawan sa balit ako nga na kung nabilag ti kararag. Sila ko maikararagan amin. Maikararagan amin. Tanggad dumang gusto tili pakaabakan, pakarigrigan, baka ang nadanagad dumang ang kurangan ti kararag. Once ka nagkurangan ti kararag, mangrugin na madadaoy. Kuray ang sa likwa, kuray ang karir mo, kuray ang kaan nga nasayaan. Ano mo na kitay, nakaawat ti karir, hindi ko ang bumagsak. Napaya, karara. Damo na kitay nagturay at tugaw, bumagsak. Napaya, nagkurang ti karara. Ano mo na kitay business, mumaya, kararag ka kararag. Ito na nga ba ganito na malipatan na yun. Yati ko na siya tidalan, tituno, tintibiyag ni Apo Jesus di jay. Hindi ko matindi, nahilaglagi doon tayo. Yan na siya at nakalamada tayo. Restart na day. Kaya panangarugi tayo, timesan aldaw. Hindi ka mayatan nga aram dyan panag, kararag. I-close tayo, panag, kararag. Libre mo ti kararag, makita ka nagrigat na ramitin mo. Awang ti requirement na, hindi mo lang nagpagpumang nga ang kararag. Apa yan, magdadruma ka nagrigat tayo aramitan. Magdadruma ka nyo, kapag at dadaw tayo, magdadruma ti kurang, hindi talag tayo, kini ako Jesus. Magdadruma no, kaampay nga nagkaraw itibiyak tayo man. Antay pinarik na. I mean, haman agagaraw at Diyos, magdadruma no, antay pa nga, ninanam.
Talagang narinig na ti ay ayat Diyos kanya tayo ang tayo magpagkarakat. Nung nagmayat ka sa kanya, isulat pa kumati amin tayo. Amin nga ay aramidon tayo, idatong tayo kinkwana. Ikad tayo amin kinkwana, anya pa kikarukad tayo na ron. Datayo sa sakripisyo mo umay itibigat, pero iyo itibigat, ang na marin na DJ grasya na, ang natanagad ng marin na DJ benedisyon na. So kung nagmayat ito kumaan, ano ni ako Diyos, ti ako Isus, ti dalan, ti pudno, tintibiyag tayo. Kung ano iso ti dalan tayo, nagmayat ko mga pampanunutan tayo. Kung iso kumamot ng tibiyag ni San Pablo, tinagpo na. Haanan niya siya kadibiyag ni Jesus, ni Kristo, ti ang bibiyag kanya. Nagmayat mga gamit kayo, turugaw na kita, Jesus, kung ang katagbalbalian tayo sa nagal tayo. Jesusa. May mati ano chismosa mo Jesusa. Huwag ka diyan. Jesusa ako natapuman tamatita naman. Ngari kami ni pag-ata ng Kristo tayo na tila may warwarang awag mo ang Kristo kahamno na uspos tao yung delikada ko. Iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ti Apo ang nagpapagayon dato ng imam. Kaya may paayo kay dayawan kay pakaibayaan tinagan na. Kaya kas kami at pagpagan tayo kaya ti kadagupan tinasantuan na iglesia. Ipaay mo kad Apo, tagragsak kami iti panangilagit iti misteryo iti ipapatay din panangungar ni Kristo. Tapno pasantuan na kami adi agres sa ti grasya ti panakaisalakan. Ket patauden na ti agnanayon na tinagasat mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Di Apo at ako makadakayo. Kas pagmamit ken Ayo dagita puspuso yo. adalan si katakay Iyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. may gariket rumbe. Pudno na ya may karigat rumbeng annong mi kat patay sa lakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ibunan nagmi Apo dagiti patay dayawang. Ngem nang runa iti dati at tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo at aton mi. Kakalpasan di pa ng dadael mo kadagiti banbanag adaan. Binangon mo dagiti amin ang naidasay. Kaditi silong ni Kristo na isubliga da kami tibiyag anain kasidudan. Anang sata agarag pati sa nalubungan. Hindi pa nakapuno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panabungan. Kadagiti amin nga ehersito dagiti angeles ikanta dati inmo ti panakaiday-dayaw mo. Kat kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos dagiti amin ang paswa. Ilangit ken dagan nula ti pakaydayawan, kusana ti kamatuan. Malaydayaw ti umay tinagan kay Apo, kusana ti kamatuan. Pudno unay Apo di ka ginasanto ket sila tibuwayan ti amin na ginasanto. Dawatin bingarot kay payo mo kay Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinan kati paay mo ida kada kami abangin kandara ni Apo ni Hesus Kristo. Isu ilisak bayayawat na asi aayat ti pagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman kanta. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na pinunana.
Alarin nyo, kat manangkay amin iti daytoy, kadayon to iti bagi, iso may yawat ko, ama ipaay kada kayo. Kastamat at alpasanday, di pa nang rabiidan na ngalay ti kalis, nagyaman mo ng ka, sana inted kadagili disipulos na ket pinunana. Alarin nyo, katuminang kay amin iti daytoy, kadaytoy ti kalis kidara, dara ti baro, ken nagnanayon na tulag. Iso amay buyat to, amay paay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasod, aramidan nyo daytoy, pangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamamakin. Papalaya ti Diyos mo, kaya hindi ka pa nagugma, Nakamin sa lakan si karanalubot isang alubungan. Itinurot pa ng ilagit mi ti papatay kan panabunga ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti dinapay ti biyaken ti kalis ti panakay sa lakan. Agyaman kampen katayin paay mo, ama ikari kami, nga dalito'y saklang mo, katag serbi kang ka. Dawatin mi apo, tada kami ang makiramo iti pagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kami kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadaapo ti iglesia manaysak na pitisang alubungan. Kat parayrayong kayak na anadyosan. Laglagi pang madilyon na Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pang pay apo, dagiti kakabsat nga pimusayan na si inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatin kad iday kisidong karamiat mga pakakitaan daken kay kirupan ropa. Dawatin mi apo, tay paay mo meta kaasim kada kami. Aramidam ko nga, may karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranog kam to, kinainggasatan na Berhen Maria nga inang ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno, ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang magitantanong ken magidaydayo ken ka gapo ken Hesus Kristo na anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken itisilong ni Kristo. Ititimpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken kama nakabalin na ama. Yamin na dayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti ingana. Amen. Hintay umararaw iti ama, katulad tayo ti kararag na suro ni Apo Esos kada tayo. Ama, Amin na Diyos sa langit, madalidayaw kumakilangan mo. Tumpeng kumati pagariyaw, matungpal kumati natin mo, itu'y sa langit. Ityang kalakang kalagaw ito'y, kanemi ipatinayo ng daw. Pakawalan ng ipasul niya kasret pamamawan. Hindi nakapasul na kami. Ginamamay baybayan mo manugot isu-isu, kasalanan na magigaya. gawatin mi kan kaapo kay salatan na kami kadagiti amin na pagtaksan mi iddam kada si aayat ti kapya kadagiti ang taong mi. Kat babayan ti panulong takaasin kada kami. Kan kanayon kumalaeng, ti basol may ilisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan di panangururay mi itinaga sa tanang namagan mi. Kanitiya ay na Hesus Kristo ang nagisalakan kada kami. Kapukuan pituray na panakabayin namin dayaw, pinanalan dito sa Ako mi ang Hesus Kristo kinunang kadagiti apostoles mo kapya ti ibati kada kayo. Kapya nga gapukan niya kay ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti binggingan, balikat ti pamati ti iglesia. Ket kas mayan nurot iti padayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkay kaysa si kangagbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti ingana. Amen. Kapya ti apo kan tanayon kumangad kada kayo. Hasta mamet yan. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada kayo kapya kada kayo ang kapya. Poder di Diyos na may kakapalay ibasbasol ti lubong, asya na kami. Poder di Diyos na may kakapalay ibasbasol ti lubong, asya na kami. Poder di Diyos na may kakapalay ibasbasol ti lubong, itindan kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos na mangikat dali ti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban iti dahil kayo padayana.
Ako may galing may kanya, yung iba'y sa lahat sa umabay magtunti ka na. O Diyos, anayin ba ka, Pastor, nayunang kad, yadayong katapungkot mo, ken aywanan, ken alaang idyag nanayon na pagpaaraban, dagiti ubeta sa sinugbot mo, babaan kinapatid adara ti anak mo, isumagbiat, ken adari idyag nanayon na awan ti ingan. Amen. Iapo ang tapong nakatakayo. Amen. Kondisyonan na kayo ti mga nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasan din sa Santo Angisa, intayo iti ayak, ken kapya ti Ama. Pagyaman tayo.